gur mágad a star. Brenna tá agam nach raibh sé éascar le tamil nos. Oh, tá sam. Hey, turn seo. Hey, bhil leis imeacht le deir seachtain na fada an áite? Yeah, but for all them. Well, see, she's and shin. Is cochar me lower shin. Yeah, Candace na country houses shin, Vince. Like she think jazz. Nish, piop the rawa áit agus réit your mission coffee. Dad, are we real? Yeah, glís you're here. What? Kif are there is to come? Well, fi Jeff early. Fi Jeff early, Rosha. Mean hula made din egg in a gleach early. Níl sam will and calling chinnig Jane of more on stature. Vince, kif we Dunhill House. Will make we take a hall on. Was je begonnen uit kind? Yeah, line of Jerry Shachtana. Wel, beth sy'n gyda, Sagi? Yn comish gael sy'n Nancy. Fec mae'r ball ship. Slán. Vince. Ní ra mar séir le fada. Ag súil go mór leis. Sri kuidach laran Gosefinarun asna Ach tish gevis nahari Narvalin avlashid Sinach I dain Nancy. Oh, war, ba sé sin go hálinn. Oh, tá ásarm go mbeidh tú a canna go manis. Níor cheap me go joca an lá seo go Jo. Cai mar an ar warad a dhéfiú Nancy siúrailte. Well, níor casú an duine cartarm go déanais. Wel byw wyd fannach leis mws. Mae'r ffer ôl yn mwcan ta Daniel sy'n ffecer yn bala iad. Tá sé anwadam, agus tá sé cho tiiscinach agus chochan álta liom, gan trágtar bheith romansúl. Hoedyn gael gwy. Wel, Nancy, ta tú hen go des y stor, agus chacha táfert, agus gwym cholle rahed I myrstiagwy. Gur míle maithagat. Éist, bhfuil tú gurí an gúna ag Nancy, moshe de hille. Tá sé hálan seo. Ná níl na bro go fáilte an fós. Ach, seo an gúna. Oh, Nancy. Oh, waid yn nach ólanye. Oh, psemki. Agus bheith, tá mé chunéis seo a chahabh leis. Thug Daniel dá mé. Oh, tá se go hálan, be se go hálan na siún na frasin. Oh, be tú cha spéidú di Nancy balaia. Agus Nancy, tá sé héanaan se. Oh, here you are, have a bill. Hello, Daniel. Céir tá siú le mar teagaí se? Tá ar bibio. Brennan si Daniel, tá rud I áirí deán nach féidir se bhar tá go le pósa celta set. Wel, ti'n gwach me slán agaí. Fic me báte. Slán mhóra. Me ceappa go me treis an ruúig a chur ar mhar wacht. Daniel, anis agus tú an seo. Cá mé gléachar an óstáin, chaníonse góibh cé bhéad a bhés a teacht. Agus ní rá ceachta a chlánaí níní deangáling. Níadar a bhór siad an cuire. Ó, fuil. Nancy befrán gomach sé dánach. I me gurí an bhrú chur ara. Well, níl mi sé gurí teacht adrih. Well, tá agad go siad amór an na mar. Gailann se ab gur me pósa ríis. Ach, ara siad an éin nuair chasa siad leat. Tásúlagam go bhfuil an carta agat. Cínte tá, a bheith an éimriart. Agus an isis, fan go bheith me chéad a bhí tú héna agus mára chur a bhhalach. Daniel, níl cad agat sinna eáil go dtí lár bósa. Tá sé dír ceart. Cuirta go bheith me. Céart? Tá bheoh sé sin den nuair a níos measa. Bhfuil tú a géirí mí á haringtaring? Pisróga. Cén sort mí áitheach a chorinne? Ó, I mi gleat. Nancy. Is tí an seo?
Róise mathú fágan sinnéad. So, arátó caint le riana? Ní rá. Mi seach an irid, agus tá nach chuid le sacrúgain. Ó, tá sé riana. Nimar go chráice sin eile. Well, is cum faoi sin. Adas atá sí an sead an lámór. Ó, pai si. An bhíoh aimí beart for sin. Sure, by online, nach mai. Tásúla go maiid. A héile? Bhí 6 mlíana bh hen. Mac, bit my last second. Brother, please rush to differ, right? Listen, just 8 second. Yeah. Ní féidir an to daimar se. Cún se has go mórcham nar chuiminn siar a méid an joan mar leat. Ní nó go háide fú méid a hála go sinnet. Agus tá má just cí rá go bhfuil bronar. Well, take another tuition, Hannah. I mean, with a bronar, tá chur tá right, nach chuil? Look, Mac. Tá bhaid níos mó cíal in is seán. Dir brenim siar an méid a hála tá an náidir. A maithe tú chum go dóa. Brother, sure. Níl is a. If I come in, right? Hey, tá Joe scéal am chuid. Tá riine ag seachta bhaile nocht, agus tá siad fanna le haine deir seachna. Oh, níl bhfuil? Well, dúirt mé le mar a deochaach sí bháile das dúm héin go rachan isteach agus go dúir mé amach le. Dad, ní chuirta bhíal chutha. Well, ní gáití bheith choir ar an gáileh nuair atá lebeh cinn seo. Well, cean tá mai sí smáile. Dúirt sí go méoch sí I títhaig ar sé. Ní heasí an goil sí haig. Tí go nach féad fa? Well, a bhairt rinne am go an. Róise ba bhrála héad roachtáin. Si do rifúí á sios leat agus bí íhhathe agah le chéile. Ok, vis go má mar sin. Mathú. Come on, Daniel. Well, halluhar am graid a dentin. Néana mig éiri é seo dhéanamh bicas agad. Agus ba go gahan me. Tás gom ná se forest. Na ní léis agad de híle, ní léis agad tada. Just siún tú stachan seo car brúarm nuair tá mig fálar ag go brala me héal héin sa deire. Just tá mig érig darú díanamh ar an rud ilig. Han fút sa bhaine tá seo Janet. Tá daine le gist fása. Cos le Nancy. Agus céir fút hain. Beidir go bhfuil feim díaltas ort, man nach raibh túsach maig maithir. Agus beidir go bhfuil éad ort, agus beidir gur chuman at sa díal fú Nancy. Fu me sé drá dab am áth de hir Janet. Han I na brega le tú trí léir a bhfuil searam. Nes ní riagum sin déit Nancy. A teessa go bhharrta goinnig go ddír an tear dóheir, agus hola sé dhéanú ríist. Nes tá sé a bhúgus ána ainte a Nancy. Agus é stapus ar me sé ráhá. Tá bronar am héile tá an ceart sa gut. Is just fatí sa tarm. Cha mi níar ar am hí smín fer seo. Tá gláim sa fásta. A ma hasan na bhirte cin le heile, jo me do bhuair. Rah na bain tíir a tean seoin. An márach. Mar mar. Right, caiim se go sipa. Tá a bhaid? Níl má. Ó má tá sif sem máchan sinnar just caiisiire. All right. Cuine do chu dearg go lofa. Janet. Janet? Tá mé cinnte go daine sé sin hearcíann is am char an éis. An nach máile fan gona bísa Christine West defaige. Fórstúirí. Is, se bhaid. Gur míle mai head soras tá jobáil an gin head. Gur míle mai head. Sális ben san is. Gom neisceil? Láta se? Ó sé. Ó gur míle mai. Ní sam ce teachtar am le gaiir tá me chu siflete. Gur míle mai a ríiste stór. Stá. Vince, tá aina go martó ví tú a gasúr, agus tá isa gom nuair bhfuil radégan na chorásteit. So,
Aber amach é? Níl mé géiríam ní chuirt. Vince? Níl sam an orm héana atá sé. Ach, inniu tháinig mé litir sa chár agus seic leis. Ag rála Daniel a chuid dearg go lufa chuneal. So? So ban a scríb an litir. Ben? Tá mé cinse go bhfuil fámá leis. Anyway, céir bhí á dhéanamh a got sé brenn tríd litricha farsan de Danieling an istó. Ní rá mé ag spíad órach, Nancy. Bhí sé fágur an síocháin. Cén fágam meach sé tuair dearigad de bhein éigen. Níl sam, Nancy. A ceapan tú go bhfuil ben eilige? Níl sam. Ach tá an Janet seo spréachta. Janet? Janet a scrí an litir? Sí. Bhfuil leithne agat airí. Sinní inín Daniel. De bhí sí anna gár dá máthair. Níl sé géirí go bósa sé arís. Tá sé go thógáil go dana. Oh. Waith i fi gan hyn. Bwysla moc di. O, ta brwn ar ymstol. Iach mae gybyn am o'ch arwag. O, wag si befyn. Kay?
Le dín pe mo garhaach bhí sé tin trein díile mai ball. Tá brnar me femid bogaí cear leor sé fácaí an sin. Ó sin am cheansa. Chaite gohaach se be. Chaite go an náti cínt. Dí go raibh chánaid agus ceansa beag déir a goid. Go sí tú síos. Sa síos? Ó léta me sa síos. Caim me gluchail mar céil. Go líana nach chumsa. Tá sé ná duine. Tá branar faoi láidirnach hánar neischan sin ráile. Tá branim grágus mar sinnta. É slim a chunam níortatánacht a chumsa. Bhí sé de ceart am rud a gin sa ráileach. A bhfuil just ní mé gur goachú geach á mé chumpóach sa teach sinna méid. Bhfuil nírá sa súlis. So, an nachrinn se rudaí? No, ní aríonn sin éair. Nadidir cin fá grás mar sin láidirnach. Well, am fós sin na chéile ó chailech sa. Ó chailech Barry. Níl sé éasca. Níl sam beochar daanaan de gáilinn tám. Sin an caras fear a támsa. Bhí cheart dat je dal timp na tíre le de leabhar. Meastú. Se, tugann sé anléirmheas héal na naine a gan na mara in san am sin. An chrótan agus an bhrú a bhíortha, agus an spirid iontacha bhí anta dal an nain rudí sin le dóchas agus le misneach. Well, ní bailach go mar sin inis bhín scéal choribbe, acha meastún lacadís leis tíb mo gan na gailteachtaí. Tá féin na filiíochta agus na litríochta I muintear na háite seo go nádúra. Hiag an píirseach é sin. The beauty of the world has made me sad. This beauty that will pass. Sometimes my heart is shaken with great joy to see a leaping squirrel upon a tree. Oh, Cholín, is mór an trúa nach bhéta díos na búna seo Arbert I Ras na Rún. Tá meich áitirbe go bhéach na scríbhnóirí agus na filií acht le chéile. Agus bhfuil áiteach mar sin na seánach bheith sé sin go hionntach bhríd. Tá, tuhí na bhilí tugtar artha. Se détás a rangan am scríbhnóireach tá úna, agus déach me se récéana. Haha, níle saman is bhétan se rangan í scríneoireachta. Ní ar né. Bhfuil tú céinte nach deanna mar rudí níos meas a goit sin ar rinne me teangáil a tlánmharí. No, níana sin éair. An sásta gnéis, agus an chó sásta gur gut atá chraí. Gur maid. Tá muid bers go donna le na chéile bhfuil is é sin? Well, níl feici an tasta tlí gutsa. Na chuilenis. Níl is am a chulan. A garim héim ceann tuch freisin scatí, creid in an ácraid. Níl fáir bheith gut. Sin is tamlam ar nó, ach ní airrinn sé sinna. Níl is aga meid dir an le, fuair duine cinn spás le go marach me sin. Da chara Barry. Tugann tú ceart am ará? Ja, stocha. Níl sé sin éas go scatí. Ach caitú leacha leis a stoid a rudí an nach tígan muid nach bhfuil ceart na cóir a caitham muid ar bhealach a céint leacha leis agus leanach do rá. Cad sa saoil á féarálta stocha. Bas ardhacha de mo bháthair, agus bhí slíomh mór ar chúlinn tí. Agus ar an déhheile den slíomh, bhí estáit ag Mr. Samuel Hunter. De fósmuid, agus tréis 8 bliain is bheithe fuair mé amach, gur ban eile aige, agus ganíoch scóir. Dír sé colscar orm, agus déanta mé leis. Tá siad pósta inis Tamadán, ach néráid sé bhaic agam. Tá mé mar écan tú mé. Fecin ainiad álainn uasal. Láin de chrí agus de chuilce, bhfuil síimeice fósa sa síl agus dúlaán, agus sinrod nach féidir le éanana nachab I bhréag nó. Gur mácha a Cholín. Gur maid. Ros sin go deistena? Bhí. Hello, Coolchant?
Ní 17, bhfuil? No, ní bhain meach sa greise. Ceirt? Le 16 nos. Brenna, chur me gluch reisiart. Oh, fan bwyd me grím ar mhád is it. Jack, meid ná erhort gnáte fe písa. Ní féidirlumm, tá Dylan amsa. Feder, cá Evan. Bhí tú caint le máile ra? No, ach bhí me caint le seán an greis. Agus dúirtílam nach ra Evan ag greis le 16 na nos. Ras het nach ra sí áthirtán. Bhí sa bharna, go muisce tá mu dúnte faoi láidirha. Hagan ní sem agad te bharna. Feder, smis sem máthar Evan, agus sa me gar gan níach sé ag greis. Ní stag me fiúr góra me asúl gníach se méitin hom. Scat a dhéanaan chip, canim trip Somália in anas chomsa. Brenna bharna. Tí áráid, níl sam ceach níar a me se le. Wel Brenna, ní me gar laus fi ní smó. Níl weim ach Evan. Is cáte, sa teach ba? Fáan a bharna, níl sé sa teach. Cad siad mar sin? Cad am I cheart? Cá Evan? Ar Harlwood hís Evan? Bharna, tá Evan ar íar, níl is hain coilte. Hello? Oh, Bernie. Ceirt? Right, okay. Be me sin númed. Evan! Evan! Evan? Wordt toen aan de wen je stefni voor naam en Samo? Ile me hatcht. Ní me ná cuioine bhait. Wel, wordt wel aan wel on shoppen na tata. Fága bh ciime. Fuidir háirt tá sin teo. Ní háirt. Oh, daarvoor is het door je. Teddy ar an áit sin. Ó bhar ní tá félarm. Háir cid bhí tíonna. Maar ook toen voor jaren in de plan hoe even na ta dastig maar sin. Maar ze kan plan stranchery. An bhí. Táhaid, ní Christí bhúin ní lom a róguide? Gé bhí le cuicéad mar a díntaid. Mar deanta sa? Gaidir nuis cum chun pectúr? Dúis pectúr? Aha. Seaidíad agus foiilte. Mu sé bhthúd náidirhart, a tugáil aigid ó seachrapil cosmúmsa. Ó, tas sa crapalta. Hí me se go go fáin na brac. Hanna me tún le helinnarí me tarint pectúd an na henathe. The lesser spotted chancer. Mu sé bhhatar deafa misisiú. Deafa mis an hópra go láteagaí, hanga bheice tú. Evan? Evan, pan sin má bochail, na chora? Ó tá an go mai teiste. Bhfuair is hete go dtíar a segam sé báil in níocht an gang an na garantí leis. Ní díar. Dearrá? Chur an gag bhín bidí sin chun cogur nach luas. Brigitte Flaherty Hunter. Bidí Manhunter sin a tainte. Tenta póstar a haig mar si de heile agus glunne fin dear. Na a choín bhfuil seansa bu bheith chuid bidí sin dhéananach le. Níos an seo sé a dechuid. Nach mór bhhain siúid, tá airigad a rathe héin. Tá tusa airigad a rathe héin, agus a bhí sinna gimbert a chuigineart. Idir hí me nach níor néis a go bhrácha choirí nach go mar a gúra ceartig séra. Tugamm se. Brianna macha tinir garín sin. Hi, Brianna. Oh, right, okay. Yeah. Well, Coltonish. Yeah. No, tá tá. No, sure. Táneart daoine sé récha. Okay. Well, by this
Pas is maar daar zacht naar mij. Hallo? Hallo? Hello, Roosje. Hè? Zeg het je niet le. Dan valt je gewoon de reisroute. En ja, kom je ook Harlem. Dat is het. Nee. Dat gaat dat de gouden die doen. Zo ik druk hem session. Die verder ik kaart want goed je kon maar weg. Zo, Kashira. Die man die niet has toch al hek bezet. God, ik heb natuurlijk maar ook eens uit dag om mijn Lord touw. Wat heb ik van met? Ja, die waren am sorten zegt ze kijkt zeg hem. Wel, ik hem nog goed messen is. Net er al gaan hoe heen. Zo. Just niet zo hoor. Ta. Slantje. Slantje. Sé Brigitte man an baiste. Nu tug go bidí riomhharm. Well in nisiviti. Bhí cólinn an rálam a hana nach ceanan tú deocha be. Ceapan tú go bíanna fid I cheart na deochan I cheannacht. Well, tá sin fear ach tá me beagáninn seanaimsreach is dói. Tá mé cinnte go bhfuil. Well, ní bhaintse súil go gceannacht fearr deocha a gúna. Bhain har bheith sásta mu deocha ina cheannacht, agus deocha heasa go chúladar chumá a th nóid. Tá me se gobuid. Well nach even dut. Befrálam sa posta bheith hagam ach ní bhfuil Well, sé náma do goile dahéir a bhean. Gana súdarach tá a chólín na gúna. A héire, ní bhí má dhéana sin. Ceap do gúteach me. Iranna, fána máchhaid. A gluisan tú me. Moet je graag leren worden, Tá mé láirtáile. Wa sin créú hín ba. Níoch me evan in bhar goideachta go dóríist. Bijna ze wel niet. Timpiste wie aan. Dit is een taal ook gewoon niet daar. Timpist? Feidir, cecha bhíta dearmad íana bhar a báiste. Cecha bhíta siúlach sa siúpa agus dearmad íana bhar. Cecha íháire. Is ag tí an tás cad bhar tálaí ó marach na gardaí. Bhí sé hísa í céimh. Déach sé bheith báte. Kan niet hard was series. We gaan misschien nog lemma uit de garla shamach. Tusa feidir. Tá tus chu donna lethe. Sin ní féidir thu chrost. Bhí se go mána chu sí dúirte go gréis. Hanna galom moet je zeggen gras garla. No feidir. Mar níoch me evan in éonar lib agus sinse. Glasin má bháide. Níoch me evan in éonar lib go dó in éist. Ach, ní bhíon Nancy Mall ní sin an náidir. Tá sí amarcach faoi bheith díorchanám. Channig mar sílan ag foiid sin sa bhar. Céirt, bheiteach sin.